Maum dam kub no los yog thiab, maum no los yog thiab na. Tus maum no tus maum 3 xyoos, tus niam tus no kiag, tus no tus maum nrab, tus maum laus tus no. Tus nyuam no tus nyuam yuav muaj 1 xyoos lawm sim no, tus nyuam xyuas na. Ces ob tug nyuam phaw kub ntev tsawv nram no yog kuv ob tug tib si na. Tus me nyuam xyuas me me aiv zoo nkauj no los yog tib si. Kuv cov nyob qhov no yog kuv cov maum xwb na. Tus maum no kuj ntev zoo nkauj tsawv thiab. Saib na, cov nyuj no kuv cov na. Tus maum no kuj yog kuv tus maum thiab, tus maum nrab. Tus maum laus yog tus no na. Maum laus kuj ntev kawg, maum laus tus me nyuam tus no. Tab tom maum laus tab tom ib plab. Maum laus yuav txog caij tshov thiab. Kuj tawm kiag no tus nyuam no. Tus no tus yau lawm, tus no twb, tus no phaum yau, tus no twb luaj ib yam nkaus na. Tus nyuam no tuab tiag tiag. Los mus rau tus maum no, tus maum no tus maum hluas. Maum no kuj ntev kawg thiab tiam sis mas maum no kuj muaj ib sab ua dam lawm. Tus nram no yog tus xyuas na. Tus maum dawb dawb no tus ntxhais kiag na. Tus nyuam xyuas no 3 xyoos lawm. Los mus rau tus maum pem no kuj yog kuv tus thiab. Los mus rau tus nyuam phaw no, tus nyuam phaw no ces yog tus nyuam phaw no ces yog tus yau thib ob ntawm tus no na. Tus nyuam phaw txho no, tus nyuam phaw dub nrad kuj yog thiab, tus nyuam phaw dub nrad. Tus nrad kuj ntev kawg thiab tus nrad. Tus nrad tus nyuam kuj tseem ntev dua tus nyuam daj. Qab tuaj txog nyuj lawm. Qab tuaj txog nyuj, cov nyuj deb deb ces rov qab tuaj txog lawm, ces saib nyuj dua lawm. Cov no yog kuv tus maum hluas lawm. Maum hluas no nws nrau nrog ib tug nws tus nyuam phaw, nyuam phaw muab nws ua hle ib sab na. Los mus saib rau tus me nyuam xyuas me no, tus ntawd yog tus maum dawb laus no tus na. Maum dawb laus kuj, maum dawb nrab no ib sab kub hle no. Los mus rau tus maum no, maum nkaug cov no, tus no kuj zoo tiag tiag tus no. Tus maum no kuj yog tus maum nrab lawm. Tus me nyuam yog tus no kiag na, tus me nyuam 3 hlis ntau. Tus no yog tus maum 3 xyoos, muab yug ib tug me nyuam na, yug thawj phaum, kuj ntev tsawv thiab tus no. Saib tus no kuj zoo kawg thiab, tij laug tus lawm. Tus nyuam phaw no, tus nyuam phaw coj tswb no yog kuv tus. Los tus me me no na. Maum no. Saib tus phaw dub no, tus nyuam phaw dub no kuj yog thiab. Phaw dub no, tus maum no kuj yog thiab. Tus maum no 3 xyoos thiab. Maum kub liab liab no yog tij laug tus. Tuaj txog nyuj dua lawm. Ob tug nyuam phaw no yog tib si tag nrho. Los mus rau tus nyuam me no na, tus nyuam xyuas me no, tus maum laus no kuj yog thiab na, tus maum dawb laus no. No ces yog kuv thawj thawj tug maum nyuj ntawd na tus no. Tus nyuam xyuas no kuj yog kub ntev thiab na, kub tawm li ib tug ntiv tes na, ib theem tes na. Los mus saib rau tus me nyuam ntawm no. Tus no kuv muab hu nyuam npam tiab na. Tus nyuj nyuam nyuj 4 hlis, kub ntev no thiab na. Kuv li yog ib tug tus no, ob tug tus pem no, ces peb tug tus nyuam phaw na, plaub tug tus no, tsib tug tus me me no, rau tus tus phaw dub, xya tus tus maum laus ntawd na, yim tus rau tus nyuam xyuas ntawm no, cuaj tug tus maum tom no. 10 tus rau tus xyuas pem no. 11 tug tus ntsia tom no na, maum ntsia ntsia tom no. Ob tug no ces 1000 na. Tus maum no thiab tus tod 1000 tiam sis tus maum